Lungi di patuduhon matuau batang aik hanguluan na tio. Songon songminan na ruak sian habang sani debata dohot biru-birui. Di tonga-tonga ni alaman na dohot di batang aiki. Akup-akup adong hau hanguluan na magpagbue 12 hali. Na mga leon pagbuena ganup bulan. Ia bulung ni hawi gawe hahisaron ni akabangso. Dangadong benahuna buga. Di sido habang sani debata dohot biru-birui akan posona ima maghalado di jolona daun dasida do bohina di paglupahan nasida do goalna tang masa be disibongin dang ikut be dinasida palito manang sodang ni mata niari asudangan ituan debata do nasida jalan na mga raja do nasida sa ledeng-ledeng na tungi di dogma mandok kau haposan doa kahatawan jalan na sitong isugu tuan debata nampunan dito di aka panugigang do sugu-suguana patuduhon tuakan na posona akan naing masa tibu idama gira doa ugo maktua mana mga kadauti aka hata panugigangon di bagasan bukuon au Johannes do magdida jalau bege aka hataon au Johannes do magdida jalau bege akaon jadi duku bege jala huida manuka mau maksoba tu jolo ni pat ni sugusuan na patuduhon akai tuau jadi dogma mandokau unang masongoni dongan muna poso doau jala dongan niaka bhahanggim dongan niaka panugigang dohot akan na mga kadoti hatani bukuon debata masoba dongi di dogma mandokau unang sahabiaka hata panugigangon di bukuon unang sahabiaka hata panugigangon ni bukuon ay jonok ma tikina tong ma didak dati siulah hajahaton mangulahon hajahaton tong ma diramuni na ramuni dirina tong ma diulau na tigori hatigoran tong ma dipagbadiai na badiai dirina ida ma gira maauro boano kuma upa sile honon tu kanup ho bagtuna niulana au do mulana jala pusuna pagjolo jala pagpuri punana jala ujungna magtua maakada maburi awit nasida asa magwaso nasida majabag di hau hangoluani jala masuk sian aka hagbangan tu bagasan hutai tibalian ma aka biang dohot aka siulaun rasun dohot aka pagmainanan dohot pamunu dohot sioloi naso debata ro dinasa nama kaholongi jala nama ngulahun gabus au Jesus maksugu-sugu aku maka tidak kentuhamu akaon mandapoton aka huriyai au do urat dohot magani Daud pitang sipayas na maksinodangi cari di doktor di do orani Roma ho lasto honon ni na umbikisa Roma ho say Roma na mauas di jalo na girohaima aik hangulwani dalam basa-basa au maka tidak kondikanub na ubegi akahata panu yang di suraton ia adong na manabay tu sita bani debata matu ibana akaphapog suhon atas surat di bagasan bukuon jadi mula adong na mamuati akahata ni buku panugirangon buatan ni debata matohapna na dihau hanguluan dohot dihuta na badiai akana tak surat di bagasan bukuon di dok ibana na maka tidak konon ulu na Roma au tibu amin Roma ho ale Tuhan Yesus didongani asin di rohani Tuhan Yesus ma akan beria